Joi, s'o podessi sopuartâ un pocje de mê matetât, ma sigûr ch'a mi sopuartais. Jo o sint par vualtris une sorte di gjelosie come chê di Diu, parcè ch'us sai imprometûts a un sôl nuviç, par presentâus a Crist tant che une vergjine pure. E o ai pôre che, come il sarpint te sô malicie al à imbroiade Eve, cussì i vuestris pensîrs a vegnin straviâts de scletece e de puritât che e je in Crist. Di fat, se il prin ch'al capite us predicje un Jesù diferent di chel che o vês ricevût, o se si trate di ricevi un spirt diferent di chel che o vês ricevût, o un altri vanzeli che no vês nancjemò sintût, vualtris o saressis bogns di acetâlu. Po ben, jo o crôt di no jessi in nuie plui piçul di chescj arcjapuestui. Se no soi un espert in fat di fevelâ, lu soi però in fat di sience, e us al vin dimostrât pardut e in ogni sisteme. Aio forsit fat pecjât cul sbassâmi me par alçâus vualtris, cuant che us ai predicjât il Vanzeli di Diu a gratis? O ai dispuedadis altres glesiis pal gno sostentament, par podê servîus vualtris. E cuant che o soi rivât li di vualtris, seben che o vevi di bisugne, no ai pesât a di nissun. A li mês di bisugnis e àn proviodût i fradis vignûts de Macedonie, e mi soi vuardât in ogni sisteme di pesâ sun vualtris, e mi vuardarai ancjemò. Come ch'al è vêr che la veretât di Crist e je in me, nissun mi gjavarà chiste braure in tiere di Acaie. Parcè? Parcè che no us vuei ben, lu sa Diu. Ma lu fâs e lu fasarai ancjemò, par cjonçâ ogni cantin a di chei ch'a van cirint dome rimpins par jessi compagns di nô in chel che nô si vantìn. Chei li a son fals apuestui, fufignadôrs, imbroions, ch'a si metin su la mascare di apuestui di Crist. E nol è di dâsi di marivee, parcè che ancje Satana si met su la mascare di agnui di lûs. Al è naturâl che ancje i soi fameis a metin su la mascare di servidôrs de justizie, ma a fasaran la fin ch'a mertin las lôr opares. Lu torni a dî, nissun nol à di cjapâmi par mat, o se no, cjapaitmi pûr par mat, par ch'o podi ancje jo vantâmi un fregul. Ce ch'o stoi par dîus, no lu dîs secont il Signôr, ma come un mat in chiste mostre di braure. Dal moment che tancj di lôr si vantin secont la cjar, mi vantarai ancje jo. E vualtris, sapients come ch'a sês, o sopuartais volentêr i mâs. Di fat, a sopuartais chel ch'us fâs deventâ sotans, chel ch'a us glot, chel ch'a us dopre, chel ch'al è prepotent, chel ch'a us scufiote su la muse. Lu dîs cun vergogne, o sin stâts debui nô. Però in ce altris di lôr e àn il flât di vantâsi, lu dîs di mat, e o ai il flât di vantâmi ancje jo. Sono ebreos? Ancje jo. Sono israelits? Ancje jo. Sono gjernazie di Abram? Ancje jo. Sono servidôrs di Crist? Lu dîs di mat, jo lu soi plui di lôr. Cetant di plui par fadies, cetant di plui pe presonie, une vorone di plui par spaches. O ai sfiliade dispès la muart. Cinc voltes o ai cjapât dai gjudeus 40 colps mancul un. Trê voltes a soi stât scoreât, une volte claponât, trê voltes a soi lât sot cu la nâf e o ai passade une dì e une gnot su las ondes dal mâr. Viaçs un daûr chel altri, pericui di flums, pericui di brigants, pericui de mê int, pericui dai pagans, pericui in citât, pericui tal desert, Pericui sul mâr, pericui dai fradis fals. Fadies e vites, vegles di no rivâ a contâles, fam e sêt, digiun seguitîf, frêt e nuditât. E in plui il gno pês di ogni dì, la preocupazion par dutes las glesiis. Cui isal debul, chel che no lu sedi ancje jo? Cui cjapial scandul, cence che jo no mi sinti a brusâ? Se al covente propit vantâsi, mi vantarai des mês infermitâts. E Diu, Pari dal Signôr Jesù, lui che al è benedet ai secui, al sa che no dîs falsetâts. A Damasc, l'eternache dal re Arete al faseve la vuaite a la citât di Damasc, cul fin di cjapâmi. Ma par une barconete mi àn molât jù das mures intun gei, e cussì o ai rivât a scjampâ des sôs sgrifies.